Výstavu otvoril podobový umetnik z Vrbasu Vladonja Radih, ktorý vyznačil obačljivé interesovanje Lary Petković za rižni motivi od pejsažoh, arhitekturi, po portreti i vlastne zadumki i iluziji. Ja bi vyznačil tu akvareli, ktorý môžem povedať, že fenomenálny. Ja zohľadom, že akvarel je jeden od najčešćih podobových technikov, zohľadom, že tu nemôže ešte pohrišiť, ale ešte nanoši, znači rozličitý sloji farbov, gdje voda i papir majú veľkú úlohu. Ona to privede do jednog savršenstva i думам, že keď tak nastavi, že bude všetko dobre. Почала sam kjedi i drugi dzeci, co ja nastavila. Drugi dzeci prestanju da u osnovnoj školi preobovjazki, ali ja nastavila, bo sam bar zubela to. Od koho si učela? Učela sam prvo od maljarki Viktoriji Tamaši Babić, ta od maljara Veljka Kovačevića i teraz učim od maljarki i pedagogici Jeleni Bjelici i učela sam i od Dejana Ševa. Lari to treća samostojna výstava u sportskej hali u Ruskim Keresture bude otvorena počas festivala Červena ruža.